26.2. Dale. Mi nombre es Alan Jacome, categoría intermedio. Voy a realizar el 26.2. Bueno, 45 libras. Cuerdas de 45 las Y la dos. cuerda. La cuerdita. Las dobles. Sereno. Sereno siempre. No, pero déjame el tiempo ahí que no se escucha. Yo voy ya mismo. Claro, que ya se inicia. Yo mismo. Yo te aviso. Vete acá, Yo te aviso. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vamos. 1. No se te ve. Ahí. Con la mancuerna te vas al otro lado. Dos minutos. $2.50. Pasito más adelante. $5.40. 4.40.
5.30 va de baja. 4.30. ¿Cuánto tiempo es tiempo muerto? 10. Tiene 5 minutos 20. 6. 2.30. 2. Vamos. 3. 4. 5. 6. 7. Dale, tienes 1 minuto 50. Lideresa, si puedes, vamos, si puedes. Ahí es el quiebre. Ahora sí, no pienso cortar, voy de largo. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. ...22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Un minuto 6. 31, 32, 33, 24, 25, 26, 27, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 41 segundos. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 60. No te dejes y vamos, puedes entrar ya.
Tienes que. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Ya, no hay tiempo de descanso. 20 segundos. 1, 2, 3, 4. Tiempo. 4 más. 5. 4. 5. Ya está a tiempo, ya. 4. A mí me hacen agulla, me hacen agulla. Que no suena ahora cuánto tiempo. Sí, sonó, pero no escuchaste. 4 repeticiones de la octava. Estamos hablando de 312 repeticiones. 312 repeticiones. Vamos a comer.